Reit, bore da pawb. Mae'n lyflu gweld chi gyd y bore yma, a jyst mor braf ni dod at ei gilydd ydy. Dod i fewn i teml yr Arglwydd, i ddoli ac i fod efo'n gilydd fel i'w bobl. So mae'n braf iawn. A bore yma, dyn ni'n parhau yn ein cyfres yn edrych trwy llyfr Salmau. Ac wythnos diwetha, roedd Mari wedi rhannu gyda ni, ac oedd yn edrych ar salmau o galar, neu lament. A sôn am y taith dyn ni'n gallu mynd ar yn ein poen ac ein ddioddefaint i gobaith sydd wedi seilio ar Iesu Grist fel ein graig a'n gobaith ni. A bore yma, dyn ni'n troi at salm sy'n ella ar y gwyneb yn edrych fel un sydd yn hollol opposite i hynny. Di'n gwneud hollol 180 degree turn, un extreme i'r llall, un ochr sgeil i'r llall. Achos bore yma, dyn ni'n edrych ar salm o ddiolch. Ond wrth i fi myfyrio ar yr hyn rhannodd Mari diwetha ac yn gwybod taw heddi oedden ni'n edrych ar salm o ddiolch. O'n i wedi cael fy nharo rhywfaint efo'r cysylltiad rhwng y ddau. Achos mae'n gallu bod yn ein poen ac yn ein galar ac yn yr amseroedd o mynd at Dduw yn cwestiynu, yn dod â'n coenion ato fe, yn canol y ceunant tywyll dychrynllyd, yn bod ni'n cael ein atgoffa o pwy ydy Duw. Dyn ni'n profi ei ffyddlondeb a'i ddaioni, a dyn ni'n profi mwy o'i gymeriad di-gyfnewid. Ac o fyna mae'n diolch ni wedyn yn codi. Mae'n diolchgarwch ni yn cael ei newid, a dyn ni fel canlyniad yn cael ei newid a siapio ganddo. Felly, dwi'n meddwl bod yn eitha sylweddol taw heddi dyn ni'n edrych ar salmau o ddiolch. Nawr, pan dyn ni'n edrych ar llyfr y salmau, mae'n y tipyn o salmau diolch, trwy ddefo gyd, a salmau o ddiolchgarwch. Ond bore yma, dyn ni jyst am edrych ar un. A dyn ni'n mynd i edrych ar salm 92. A dyn ni'n mynd i ystyried y geiriau hyfryd sydd ynddo fe. Felly, dyma ni salm 22. Dyma beth mae'n dweud. Mae'n beth da diolch i'r Arglwydd, a chanu mawl i dy enw di y Duw goruchaf. Canu yn y bore am dy gariad, a chyda'r nos am dy ffyddlondeb, i gyfeiliant o fferyn decdant a nabl, a thannau'r delyn. Ti'n fy ngwneud i mor hapus o Arglwydd, a dwi'n canu'n uchel o achos y cwbl roi ti'n wneud. Ti'n gwneud pethau mawr o Arglwydd. Mae dy feddyliau di mor ddyfn, dim ond twpsyn sydd ddim yn gweld hynny, dim ond ffŵl fyddai ddim yn deall. Mae pobl ddrwg yn llwyddo, ond maen nhw fel glaswellt. Bod y rhai sy'n gwneud drwg fel betai nhw blodeuo, bydden nhw'n cael eu dinistrio am byth. Ond ti ydy'r un sydd uwchlaw popeth, a hynny am byth o Arglwydd. Bydd y elynion di Arglwydd, bydd y elynion di yn cael eu dinistrio. Bydd pawb sy'n gwneud drygioni yn cael ei gwasgaru. Ti wedi fy gwneud i'n gryf fel gwyllt. Ti wedi fy eneinio i ag olew uraidd. Byddai'n cael gweld y gelynion sy'n fy ngoelio yn cael eu trechu, a chlywed y rhai drwg sy'n ymosod arna i yn chwalu. Ond bydd y rhai cyfiawn yn blodeuo fel palmoedd, ac yn tyfu yn gryf fel coed cedroedd yn Libanus. Maen nhw wedi plannu yn hemel yr Arglwydd ac yn blodeuo yn yr iard sydd yno. Bydden nhw'n dal i roi ffroeth pan fydden nhw'n hen. Bydden nhw'n dal yn ffres ac llawn sydd. Maen nhw'n cyhoeddi fod yr Arglwydd yn gyfiawn. Mae'n graig saff i mi, a does dim anghyfiawnder yn agos ato. A bendith Duw ar ei air i ni y bore yma. Tybed pryd oedd y tro diwetha i chi dweud neu defnyddio'r gair diolch? Ella os ydych chi'n meddwl, mae'n rhywbryd dros yr diwrnod diwetha.
Neu efallai mae'n fwy diweddar, ers yr amser ydych chi wedi bod yn caffel, efallai. Mae'r gair diolch yn gair sy'n cael ei ddefnyddio tipyn, dydy. A mae'n siŵr yn bod ni gyd wedi cael ein magu gyda'r pwyslais a'r y bwysigrwydd o dweud ein please a diolchs. Dwi'n cofio mam a dad yn dweud i fi ambell i waith, be ti'n deud, Hannah? Pan yn amlwg oedd angen dweud diolch ac o'n i ddim wedi gwneud, neu ti wedi cofio dweud diolch i so-and-so am beth bynnag. Mae diolch yn gair bwysig iawn, dydy. Mae'n gair bach, ond mae'n gair bwysig iawn. Mae'r geiriadur yn disgrifio'r gair diolch fel hyn. Datganiad i gydnabod neu werthfawrogi rhyw fydd a derbyniad. Talaid diolch, teimlad diolchgar, parodrwydd calon i gydnabod cymoenas. A mae diolch, y moyn yn jyst gair dyn ni'n dweud, dydy. Mae diolch yn dod allan o'n diolchgarwch, sydd yn mynd yn bellach na jyst meddylfryd dyn ni'n cael. Achos mae diolch yn agwedd, mae'n persbectif a postio bywyd sydd wedyn yn gallu cael ei fyw allan a gweithredu yn y ffordd dyn ni'n byw a'r ffordd dyn ni'n ymddwyn a siarad. Nawr, tybed, os oeddech chi'n gallu cofio'r tro diwethaf i chi dweud diolch, os ydych chi'n gallu cofio pam oeddech chi wedi dweud diolch, neu at pwy oeddech chi'n diolch. Wel, reit ar ddechrau'r salm dyn ni newydd clywed bore yma, mae'r salmydd yn pwyntio ni at ateb i'r cwestiwn yna mewn ffordd. Trwy cyhoeddi, mae'n beth da diolch i'r Arglwydd. A dyn ni'n gweld yn yr adnod cyntaf o'r salm yma y bwysigrwydd o ddiolch ac at pwy dyla ein diolch fod, yr Arglwydd. First and foremost, dyle ein diolch ni fod tuag at Dduw. Mae'r diolch i'r Arglwydd yn peth iawn i wneud, ond yn moyn jyst peth iawn i wneud, mae'n peth dda i ni wneud. Ond pam ydy e'n dda i ddiolch i'r Arglwydd? Pam mae'r salm yn dechrau trwy cyhoeddi bod yn dda i ddiolch i Dduw? Dyna dwi am i ni ystyried ychydig gyda'n gilydd bore yma. Yn gyntaf, mae'n dda i ddiolch i'r Arglwydd, oherwydd mae Duw, fel ni wedi clywed yn barod bore yma trwy'n addoliad, mae Duw yn ei heiddi. Mae Duw yn heiddi ein ddiolch a'n diolchgarwch ni oherwydd pwy ydy e. Mae'r adnod cyntaf yn parhau trwy dweud hyn. Mae'n beth da diolch i'r Arglwydd a chanu mawl i dy enw di, y Duw goruchaf. Yr Arglwydd ydy'r Duw goruchaf. Does neb sydd yn uwch, neb sydd yn cymharu, fe sydd yn teilwng o'n diolch ni. Mae'n Duw ni ydy'r Duw sydd yn sofran ac yn teyrnasu dros ôl. Fe sydd yn ffyddlon, fe sydd byth yn newid. Duw ydy cariad. Mae yn ei natur, mae yn ei gymeriad. Mae'n heiddi ein diolchgarwch, felly mae'n beth da i ddiolch iddo. Canu yn y bore am dy gariad a chyda'r nos am dy ffyddlondeb, i gyfeiliant offeryn dectant a nabl a thanau'r delyn. Roedd y salm yma yn cael ei defnyddio ar gyfer y Saboth, sef y diwrnod o orffwys oedd wedi cael ei roi ar wahân i Dduw, lle byddai pawb yn mynd at y deml mwyn addoli Dduw gyda'i gilydd, i chyd addoli efo'n gilydd. A byddai'r geiriau o'r salm yma moyn thebyg yn cael ei datgan a canu fel rhan o'i addoliad nhw. Yn defnyddio lleisiau, ond hefyd fel dyn ni clywed offerynnau hefyd. Unrhyw beth oedd yn gwneud sŵn melys, oedd yn dod â diolch i Dduw, oedd nhw'n defnyddio. A mae'n bwysig i ni cofio bod diolch ac addoliad yn gysylltiedig iawn iawn. Mae'n addoliad ni, a'n moliant ni, yn ffordd i ni fel pobl Duw
mynegu ein diolch iddo. A mae'n diolch ni wedyn yn arwain ni yn ddyfnach mewn i addoliad a gwybod a profi Duw a pwy ydy e. Ond dydy ein diolch ac addoliad ni ddim jyst ar gyfer rhyw amser penodol, neu pan ni'n dod at ein gilydd ar bore Sul, neu hyd yn oed mewn amseroedd penodol o'r wythnos neu o'r diwrnod. Mae'n agwedd parhaol i ni gyd cael. Os dyn ni'n sylwi ar adnod 2, mae'n dweud canu yn y bore am dy gariad a gyda'r nos am dy ffyddlondeb. Reit o'r dechrau'r diwrnod, dyn ni'n dechrau troi diolch i Dduw. A gyda'r nos, dyn ni'n diolch i Dduw am ei ffyddlondeb. Dwi'n hoff iawn o sut mae un awdur yn disgrifio hyn ychydig bach. Mae'n dweud hyn, praise, a felly diolch, is also an all-day occupation. It should act as bookends to our day. We begin and end the day in praise and thanks to God for his love and faithfulness. Looking ahead into our day with praise for how God will take care of us. And looking back on our day with thanks for all that God has done for us. Oherwydd natur a chymeriad Duw, mae'n o wastad pethau i ni fod yn diolchgar iddo amdano. Hyd yn oed o fewn un diwrnod bach, mae yna pethau i ni fod yn diolchgar am. Weithiau mae'n gallu bod yn hawdd iawn i ni ganolbwyntio ar y pethau anodd sydd yn mynd ymlaen ac o'n gwmpas ni. Fel rhan o'r Mari, mae'n bwysig i ni cofio bod yn peth iawn i wneud hynny ac yn dda i wneud. Dyn ni weithiau hefyd yn gallu canolbwyntio ar be sydd ddim gyda ni hefyd. Mae agwedd a calon o diolchgarwch yn atgoffa ni o be sydd gyda ni. Hyd yn oed trwy anhawsterau. Mae gyda ni Duw a'i ysbryd sydd gyda ni pob cam yn ein harwain ni. Felly mae yna wastad pethau i ni gallu fod yn diolchgar am. Mor bach yda nhw, neu mor fawr. Fel mae Paul yn atgoffa ni yn ei llythyr at yr eglwys yn Thessalonica. Byddwch yn ddiolchgar beth bynnag ydy'ch sefyllfa chi. Dyna sut mae Duw am i chi ymddwyn fel pobl sy'n perthyn i'r Meseia Iesu. Ond nid yr unig gall ni diolch i Dduw am pwy ydy e, ond hefyd oherwydd beth mae Duw yn ei wneud a be mae Duw wedi gwneud. Ti'n fy gwneud i mor hapus o Arglwydd, a dwi'n canu yn uchel o achos y cwbl roedd ti'n gwneud. Ti'n gwneud pethau mawr o Arglwydd. Mae dy feddyliad di mor ddyfn. Mae ffyrdd Duw yn anhygoel. A mae siŵr fan hyn bod y salmydd yn sôn ac yn sefyll ar ei profiadau fe o'r pethau mae Duw wedi gwneud ac yn gwneud. Ni gallu meddwl am y ffyrdd mae Duw ar waith mewn bywydau personol, mewn cenhedloedd, mewn amgylchiadau gwahanol. Y ffyrdd mae Duw wedi bod ar waith lle dim ond yn gallu dod troi Duw. Mae'r ffocws yn troi ar Dduw yn unig, a neb arall. Achos mae ffyrdd Duw yn berffaith. Mae Eseia yn dweud y geiriau yma. Dydy fy mwriadau i ddim yr un fath a'ch bwriadau chi, a dydy fy ffyrdd i ddim yr un fath a'ch ffyrdd chi, yr Arglwydd sy'n dweud hyn. Fel mae'r nefoedd gymaint uwch na'r ddaear, mae fy ffyrdd i yn uwch na'ch ffyrdd chi, yn bwriadau i yn well na'ch bwriadau chi. A dyn ni'n gweld hyn llawer trwy hanes y Beibl dydan, lle mae Duw a'i ffyrdd ef yn uwch ac yn well, neu dim byd yn medru ni hyd yn oed ei ddychmygu. Mae salmydd wedyn yn symud ymlaen ychydig i sôn am gyfiawnder Dduw, fel rheswm arall i ni fod yn ddiolchgar. Oherwydd mae Duw yn uwchlaw bopeth, mae'r ddrwg a'r gelynion yn ei erbyn yn cael ei dinistrio.
Maen nhw fel glaswellt fel petai. Ac bod y rhai sy'n gwneud drwg fel petai nhw'n blodeuo, bydden nhw'n cael eu dinistrio am beth. Yn yr Hen Testament, ar amser oedd y salmau yn cael ei ysgrifennu, roedd pobl yn byw gyda gobaith o'r iddewyd y byddai rhywun yn dod i ddinistrio'r drwg a'r drigioni a'r gelynion oedd eu cwmpas nhw once and for all. Oedden nhw'n byw gyda'r disgwyliad yma o'r hyn oedd i ddod. Ond, y newyddion da i ni heddiw ydy dyn ni'n darllen y geiriau yma yn goleuni hyn. Dyn ni'n byw yn goleuni yr un daeth i concro tywyllwch, rhoi farw ar y groes ac atgyfodi 3 diwrnod wedyn. Wedi ennill, buddugol ieithus ac yn cyfiawn. A nes ymlaen byddwn ni'n dathlu swper yr Arglwydd gyda'n gilydd ac yn cofio'r arberth mwyaf Iesu ei Grist dros pob un ohonyn ni, mwyn i ni cael bywyd newydd ynddo fe. Bywyd yn gwybod i bod ni ar yr ochr fuddugol. Trwy hynny, gallwn ni seilio ein diolch a dathlu arno fe. Felly mae'n da diolch i'r Arglwydd oherwydd pwy ydy e, a am beth mae'n gwneud ac yn heiddi ein diolch oherwydd. Ond hefyd, mae'n dda i ni diolch i'r Arglwydd oherwydd mae'n diolchgarwch ni a'n diolch ni tuag ato fe yn ein tyfu ni fel ei bobl ac yn ein cryfhau ni fel pobl Duw. Dwi'n yn gwybod amdano chi, ond weithiau dwi'n gallu ffindio fy hun yn dweud diolch llawer. Ond weithiau, mae jyst yn response automatic sy'n dod allan heb really feddwl am y peth. A mae'n golygu bod yn calon a'r gair ddim cweit di cysylltu. Dydy'r agwedd ddim cweit yna, mae jyst yn gair. Ac yn diddorol iawn, wrth i fi paratoi hwn, nes i dod ar draws erthygl sy'n sôn am Prydain yn cyffredinol, ond dyma oedd yr pennawd arno fo. Brits say thank you 500 million times a year, but they think the art of gratitude is dying out. Ac ynddo fe, oedd yna rai ystadegau yn cynnwys un sydd yn dweud bod cwater o'r amser pan mae pobl Prydain yn dweud diolch, dydyn nhw ddim yn ei olygu. A ddim yn gwybod beth oedd yr profion yna neu beth bynnag, ond dyna oedd o. Ond gallwn ni fynd trwy bywyd gan fod yn diolchgar, ond mae'n y peryg bod e jyst yn geiriau. Gallwn diolch fod yn rhywbeth geiriol a nid mewnol. A felly mae'r diolch yna a mae'r diolchgarwch ddim yn ei newid ac yn ei tyfu ni. Mae yna hanes yn yr Efengylau o 10 dyn. Ac roedd y 10 dyn yma yn ddioddef o'r gwahanglaeth, sef afiechyd ofnadw o croen. Ac roedd yr afiechyd yma yn un oedd yn cael ei ofni lot fawr o fewn cymdeithas. Felly oedd unrhyw un oedd gyda fe yn cael ei alltudio allan o'i cymuned a'i cymdeithas. Oedden nhw'n gorfod byw ar wahân, tu allan o bopeth a phawb. Ond un dydd, welodd y 10 dyn Iesu yn gerdded heibio, ac wrth ei weld, dyma nhw'n gweiddi allan ato fe am help. Ac atebodd Iesu mewn ffordd annisgwyl, trwy dweud wrthyn nhw i fynd i'r deml i'r weld yr offeiriaid. Oedd yr arfer yn y dyddiau yma i'r offeiriad datgan nhw'n lan ac yn rhan o gymuned unwaith eto. Ac ar y ffordd i'r deml, dyma'r 10 dyn yn cael ei achau o'r gwahanglaeth holl iach. Nawr allan o'r 10 dyn oedd wedi cael ei achau o'r gwahanglaeth, ydych chi'n cofio faint ath nôl i Iesu? 1.
Allan o'r 10 yma oedd wedi cael ei achau ar ôl profi Iesu Grist, mab Duw, yn gwneud gwyrth ynddo nhw a throeddo nhw, dim ond un aeth yn ôl i Iesu. A dyma ni'n clywed hyn yn yr hanes yna. Dyma un ohonyn nhw yn troi yn ôl pan welodd ei fod wedi cael ei achau. Roedd yn gweiddi'n uchel, clod i Dduw, taflodd ei hun ar lawr o flaen Iesu, a diolch iddo am yr hyn roedd wedi'i wneud. Roedd y dyn yna wedi cael ei llenwi gyda diolchgarwch am beth wnaeth Iesu, beth oedd e wedi profi a gweld. A felly aeth y syth yn ôl at Iesu, ond dim jyst gyda gair o ddiolch, ond mewn gweithred hefyd. Oedd e'n moli Duw ac yn plygu o'i flaen mewn syndod, rhyfeddod a diolchgarwch. Mae siŵr oedd yr 9 arall yn diolchgar hefyd. After all, oedd bywyd nhw wedi cael ei troi ben ei weired yn cael ei achau o'r peth oedd wedi cael nhw ar wahân i popeth arall. Ond y gwahaniaeth rhwng y 9 yna a'r un, oedd y ffaith roedd yr un yna, oedd y diolch gyda fe, oedd wedi treiddio o diolchgarwch lawr i'r calon. Roedd e wedi ei newid i'r ffaith oedd y gorfod wneud rhywbeth amdano fe. Oedd e gorfod mynd at yr un oedd yn haeddu y diolch, yr un oedd yn teilwng o'r diolch ac oedd yn moli a diolch iddo. Troedd y diolch yna yn weithred ac agwedd o ddiolchgarwch o'r galon. A dyna'r diolchgarwch mae'r salmydd yn ei sôn amdano. Mae'r salm wedyn yn gorffen trwy defnyddio delwedd o cael yn gwneud yn gryf fel eich gwyllt a chael yn bedithio trwy eneiniad o olew uraeth, yn wahanol i'r rhai drwg sydd yn cael ei chwalu fel glaswellt. Mae'n mynd ymlaen i ddefnyddio'r delwedd yma sydd yn rili pwerus ac yn defnyddio'r delwedd o goed. A mae'n sôn am goeden palmoedd a coeden cedroedd Libanas. Nawr, falle bydd e ddim yn sioc i fi cyfaddau chi, bod fi ddim yn person sy'n hoffi garddio. Swn i'n hoffi gallu gwneud o, ond pob peth dwi wedi trio tyfu yn yr ardd yn marw. Dwi jyst ddim efo'r sgil i wneud o. Ond, so pan nes i darllen i beth yna, ond ddim yn gwybod unrhyw beth am coed, a pam oedd y salmydd yn defnyddio'r delwedd yma. Ond, dwi wedi gwneud chydig o ymchwil i chi bore yma. A dwi wedi darganfod mae hwn ydy coeden cedroedd. Mae'n impressive, dydy? Coeden lyflu. Ond, mae'r coed cedroedd, Lebanon fel hyn, yn goeden sydd yn tyfu, yn dal ac yn tyfu yn gryf. Mae'n gallu cyrraedd uchder o'r 120 troedfed, sy'n tal, dwi'n meddwl. Ac mae'r boncif yn gallu bod 40 troedfed mewn cylchedd. Mae'r coeden masif. A mae yna rai coed heddiw sy'n cael ei amcamgyfri i fod fyny at 2,000 mlwydd oed. Sy'n impressive, dydy. Ond bydd y rhai cyfiawn yn blodeuo fel palmydd ac yn tyfu yn gryf fel coed cedroedd yn Libanas. Maen nhw wedi plannu yn hymyl yr Arglwydd ac yn blodeuo yn yr iard sydd yno. Bydden nhw'n dal i roi ffroeth pan fydden nhw'n hen. Bydden nhw'n dal yn ffres ac yn llawn sydd. Maen nhw'n cyhoeddi fod yr Arglwydd yn gyfiawn. Mae'n graig saff i mi, a does dim anghyfiawnder yn agos ato. Os ydy ein colonna ni yn llawn diolch ac addoliad i'r Arglwydd, does dim lle i bethau eraill cael yn y ffordd. Does dim lle i'n balchder ni ein hunan. Does dim lle i drygioni, a dim lle i'r gelynion y byd cael ei ffordd. Byddwn ni'n cael ein greiddio yn gryf ac yn dyfn yn dduw, just fel y coed
cedroedd Libanus. Yn cael ein greiddio yn yr un sydd yn heiddi ein diolch, am boi ydy a beth mae'n gwneud. A bydd diolchgarwch yn ffroeth sydd yn tyfu ynddo ni a throeddo ni. Mae cael agwedd a weithred o ddiolchgarwch yn ein cadw'n colonna ni mewn perthynas iawn gyda Duw. Ac yn ein cadw ni rhag unrhyw beth sydd yn bwgwth o bywyd llawn a rhydd mae Duw am i bob un ohono ni i brofi. Felly gadewch i ni fod yn bobl gyda colonna o ddiolchgarwch mewn gair, mewn agwedd a gweithred, sydd yn arwain ni yn agosach at y Dduw goruchaf ac yn arwain eraill ato fe hefyd. Ydy, mae yn beth da i ddiolch i'r Arglwydd. Felly fel ffordd o ymateb i'r hyn dyn ni newydd clywed y bore yma, gadewch ni treulio bach o amser yn gweddïo ac mewn amser o ddiolch i Dduw am pwy ydy beth mae'n gwneud ac wedi gwneud. A wedyn byddwn ni'n troi at fyrdd yr Arglwydd gyda'n gilydd. Gadewch i ni weddïo. O Dduw, dyn ni'n dod at y ti bore yma llawn diolch. A dyn ni'n dod am diolchgarwch ni at ti. Dyn ni'n diolch am pwy o'i ti Arglwydd. Diolch bod ti ydy'r Duw goruchaf. Does neb sydd yn uwch, does neb sydd yn dod yn debyg i ti Arglwydd. Ti'n Dduw cyfiawn, ti'n Dduw cariad, ti'n Dduw ffyddlon. A dyn ni'n diolch i ti am hynny Arglwydd. Ac Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am y gwaith ti'n neud Arglwydd. Diolch am y gwaith ti'n neud ynddo ni a troeddo ni. Diolch am y ffyrdd dyn ni'n gallu gweld dy ddaioni di mewn amgylchiadau gwahanol, hyd yn oed y rhai fwy anodd Arglwydd. Diolch bod ti dal ar waith. Pethau sydd yn trio bwgwth hyn Arglwydd. Diolch bod ti ar waith. A gallwn ni trystio dy fod ti yn gwneud pethau anhygoel Arglwydd. Felly dyn ni'n dod am diolch i ti. Ac Arglwydd, helpa ni i allu bod yn pobl sydd yn llawn diolch i ti. Lle mae diolch ni yn mwy na jyst geiriau. Gweddïo bydde di'n helpu ni cael yr agwedd yma o diolchgarwch Arglwydd. Fel bod ei weld yn ein bywydau ni yn y ffordd dyn ni'n byw, y ffordd dyn ni'n ymddwyn, a'r ffordd dyn ni'n siarad Arglwydd. Fel bod ni'n gallu cael ein greiddio yn dwfn yno ti Arglwydd. Ac Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am y rhodd mwyaf un trwy dy fab Iesu Grist. Oedd wedi dod lawr i'n plith i greu ffordd i ni dod i dynabod di. I ni'n cael yn gollwng yn rhydd o'r pethau sydd yn ein tynnu ni nôl Arglwydd. I ni allu cael perthynas iawn efo ti. Felly Duw, derbyn ein diolch bore yma. Derbyn ein diolch, addoliad a mawl. Yn dy enw di, dyn ni'n gweddïo.